Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин рехъ» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Малум тирвал, алай йисан 13 лагьай сентябрдиз Россиядин Федерацияда сечкийрин сад югъ тир югъ кьиле фена. И юкъуз Дагъустан Республикадин пуд шегьердин, 38 райондин ва 67 хуьруьн депутатар, санлай къачурла, 6067 депутат хкяна, яни чкайрин собранийриз цӀийи инсанар атана. Лагьана кӀанда, къенин обзорда чун информациядин ва массовый такьатриз алатай гьафтеда акъатай материалрикай рахада. Райондин сайтдин материалрин арада Сулейман-Стальский райондин сечкидин комиссиядин ва кьилдин хуьрерин участокра Россиядин Федерацияда сечкийрин сад тир йикъаз акур гьазурвилерикай кхьенвай материалри еке чка кьунва. Сайтда хабар гузвайвал, 10 лагьай сентябрдиз Сулейман-Стальский районда ругуд лагьай сеферда эвер ганвай депутатрин собранидин заседание кьиле фена. Анал 2019 лагьай йисуз район социально-экономический рекьерай вилик тухун патал тухвай кӀвалахдикай ва 2020 лагьай йисуз вилик акъвазнавай везифайрикай райондин кьил Нариман Абдулмуталибова гьахъ-гьисабдин доклад авуна ва важиблу муьжуьд месэладиз килигна. ЦӀийи кӀелунин йис башламиш хьайи сифте йикъарилай эгечӀна райондин образованидин умуми идарайра сифтегьан классра кӀелзавай аялриз чими тӀуьнар гунин кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа ахтармишунар тухузва. И кӀвалах райондин кьил Нариман Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивилик ква. Сайтда хабар гузвайвал, райондин кьили ва талукь идарайрин жавабдар работникри са шумуд школада аялриз чими тӀуьнар гун тешкилнавай, гьакӀни пищеблокрин ва столовыйрин кӀвалах ахтармишна. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибован иштираквал аваз районда кьиле фейи мярекатрикай, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Газетдин нубатдин 37 лагьай нумра Дагъустандин халкьарин садвилин йикъан вилик, 11 лагьай сентябрдиз акъатна. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин сифтегьан чинра райондин вири агьалийриз и югъ мубаракзавай Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибован тебрик ганва. Мадни газетда «Садвал чи такьат-къуват я» кьил алаз ганвай макъалада Дагъустандин халкьарин садвилин югъ арадал атунин тарихдикай, гзаф миллетрин векилар яшамиш жезвай чи республика патал адахъ авай метлебдикай, чаз садвал, меслятвал, разивал гьамиша герек тирдакай суьгьбетзава. 2019 лагьай йисан 15 лагьай июндиз Россиядин Федерациядин Президентди акъудай указдин бинедаллаз Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчияр ва абурухъ галаз сад авунвай ветеранар патал 1941 — 1945 лагьай йисарин Ватандин ЧӀехи дяведин 75 йисан юбилейдин медалар тайинарнай. Медалар 9 лагьай майдиз вахкун пландик кутунвайди тир, амма коронавирусдин инфекцияди ихьтин мумкинвал ганач. Наградаяр кура-кура вахкузва. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, мукьвал йикъара райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Гъалибвилин 75 йисан медалар Кьасумхуьрелай тир Играмудин Ибрагьимовав, Шагьабудин Бутаевав ва Агъа СтӀал Къазмайрилай тир Зейдуллагь Бутаевав вахкана, абуруз тебрикдин келимаяр лагьана. Санлай къачурла, Гъалибвилин юбилейдин медалар районда 226 ветерандив вахкуда. Са тӀимил йикъар вилик чи уьлкведа терроризмдихъ галаз женг чӀугунин рейсадвилин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз школайра «Бесландин тар», «Спорт террордиз» акцияр, муаллимринни школьникрин митингар, Россиядин игит Зейнудин Батманов рикӀел хкуниз талукьарна классрин сятер, спортдин акъажунар кьиле тухвана. И мярекатрикайни «Куьредин хабарар» газетда гегьенш материалар ганва. Вичиз гьахълудаказ камалэгьлийринни арифдаррин макан лугьузвай Сулейман-Стальский райондай чӀехи дережайрин руководителар, рикӀ михьи, гъил ачух инсанар гзаф акъатна. Абуру райондиз гузвай куьмек, дикъетни екеди я. Ихьтин баркаллу инсанрикайни газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ери-бине Вини СтӀалрин хуьряй тир меценат Пирмегьамед Балакеримова вичин хайи хуьр, район патал авур мергьеметлувилин кӀвалахрикай гегьеншдиз суьгьбетзава, тайин мисалар гъанва. Райондин экономикадин кьилин хел уьзуьмчивал я. Газетда кхьизвайвал, алай вахтунда райондин хуьруьн майишатдин карханайра, лежбервилин майишатра ва арендадин участокра ципицӀар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар кьиле тухузва. Гуьлгери вацӀ зардиян карханайра, Эминхуьряй тир Аллагьвердиеврин лежбервилин майишатди уьзуьмлухрин гьар са гектардай 100 центнердилай виниз ципицӀар кӀватӀ хъийизва. Санлай къачурла, алай йисуз районда 12500 тоннадилай тӀимил тушиз ципицӀар кӀватӀ хъувун планламишнава. Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада райадминистрацияда спортдин хабарар, наркоманиядиз акси я, чи школайра, инсанриз авай кьезилвилерикай рубрикайрик кваз ганвай материалри, Дагъустан Республикадин алакъадин ва массовый коммуникацийрин министерстводин, Дагъустан Республикадин пенсионный фондунин Сулейман-Стальский районда авай отделениедин малуматризни гегьенш чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 37 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, вакъиайрив, къайгъуйрив ацӀанва. ИкӀ, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева тухвай нубатдин совещанидал Дагъустандин мулкарал федеральный программайрин ва милли проектрин сергьятра аваз дараматар эцигунин месэла веревирдна. Къейд авурвал, Россиядин Федерациядин оборонадин министерстводин куьмекдалди Дагъустанда яшайишдин 77 имарат эцигзава. Абурун арада 57 бахча ва умуми образованиедин 20 идара ава. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикада хуьруьн мулкар дурумлудаказ вилик тухун тӀвар алай госпрограмма уьмуьрдиз кечирмишун давам жезва. И программадин бинедаллаз республикада хуьрера яшамиш жезвай 120 хизандив цӀийи кӀвалер агакьда. Гьар йисуз адет хьанвайвал, Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатован дидедиз хьайи 8 лагьай сентябрдиз чи республикада Лацу дурнаяр йикъарин мярекатар ачух хьана. Адан асул мярекатар Махачкъалада, Тарки-Тау дагъда Расул Гьамзатован сурал цуьквер эцигуналай гатӀунна. Мярекатра Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин, гьукуматдин, культурадин министерстводин векилри, Россиядин ва Дагъустандин писателрин чӀехи дестеди иштиракна. Расул Гьамзатован йикъар республикадин шегьерра ва районрани кьиле фена. ЦӀийи кӀелунин йис башламиш хьайила, Россиядин Федерациядин просвещениедин министерстводи кьил кутуналди, уьлкведин вири регионра мектебра сифтегьан классра аялриз чими хуьрекар гун тешкилнавай гьал ахтармишзава. ИкӀ, Лезги газетда ганвай макъалада хабар гузвайвал, аялар пулсуз чими тӀуьнралди таъминарун, авай гьал ахтармишунин мураддалди Сулейман-Стальский райондиз Кьиле Россиядин просвещениедин министрдин заместитель Екатерина Толстикова аваз махсус делегация атана. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибов, Дагъустан Республикадин образованиедин ва илимдин министерстводин, МЧС-дин векиларни галаз абур Сайтар хуьруьн ва Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школайра хьана. Газетда хабар гузвайвал, аялрин сагъламвал мягькемардай образованиедин Ракъинин къерех тӀвар алай центр цӀийикӀа туькӀуьр хъийида. 2023 лагьай йисалди ина 320 чка авай чирвилер гудай махсус комплекс эцигдайвал я. Лагерь цӀийикӀа туькӀуьр хъувуниз талукь проект Дагъустан Республикадин гьукуматди тестикьарнава. Ам кардик акатайла, лагердиз Дагъустандин жуьреба-жуьре пипӀерай 3000 аялдивай ял ягъиз къвез жеда. 2020 лагьай йисан 1 лагьай сентябрдилай уьлкведин, гьа жергедай яз Дагъустандин мектебрин уьмуьрда са жерге дегишвилер тунва. Абурукай бязибур коронавирусдин инфекциядихъ галаз алакъалубур я. Абурукай са бязи куьруь малуматар Лезги газетдани ганва. Абурукай муаллимривай, кӀелзавайбурувай ва аялрин диде-бубайривай менфят къачуз жеда. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йисуз республикада милли чӀалал акъатзавай багъри Лезги газетди вичин асирдин юбилей 100 йис тамам хьун къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз Йисан сифтедилай эгечӀна адан чинра газетдин тарихдикай, ана жуьреба-жуьре йисара редакторар, журналистариз кӀвалах авур ксарикай, газетдихъ галаз алакъа хуьзвай мухбиррикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада «Милли журналистика: цӀийи девир, цӀийи газет» кьил алаз ганвай макъалада 2010, 2013 лагьай йисара акъатай газетдин нумрайрикай, адан чинра чап авур макъалайрикайни литературадин эсеррикай суьгьбетзава. Алай йис гьакӀни лезги халкьдин арадай акъатай машгьур алимрин, шаиррин, журналистрин, искусстводин устадрин юбилейралдини девлетлу я. Абурукайни «Лезги газетдин» чинра макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада йикъара вичин 80 йисан юбилей къейд авур машгьур фотожурналист, винистӀалви Тажиддин Мегьамедовакай кхьенвай макъала ганва. Ада хейлин йисара «Лезги газетдин» фотокорреспондент яз бегьерлувилелди кӀвалахна, гьа са вахтунда ам са шумуд ктабдин автор, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин членни я. Газетдин нумрада фикир желбдай макъалаяр мадни ава, ихьтинбурукай язавай газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова гзаф кьадар международный конкурсрин гъалибчи, Испанияда яшамиш жезвай лезги руш Карина Азизовадикай, хуьруьн мухбир Вагъиф Гьажиагъаева вилик девиррин шаир Кесиб Абдуллагьан яратмишунрикай, писатель Гьаким Къурбана алатай асирда Тарки хуьруьн мискӀиндин имам хьайи цилинви Абдурагьманакай, диндин рекьяй алим Ямин Мегьамедова исламдин ахлакьрикайни эдебрикай кхьенвай макъалайрин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, лезги халкьдихъ бажарагълу писателар ва шаирар вири девирра хьана, абур чи йикъарани ава. Гьавиляй «Лезги газетдин» гьар са нумрада литературадин эсерриз гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай Амар Гьуьсейнован, Дагъустандин халкьдин шаир Абдусалим Исмаилован, Гуьлжагьан Мисрихановадин, Теране Оружевадин, Тамила Салмановадин, Гуьзела Гьасановадин литературадин эсерарни мана-метлеб абурбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Гьелбетда, метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.